Wenn d bi irgendöppis en Erfolg ha wùttsch, muescht draa bliiwe. Vili gebet einfach viel ze früeh ùff. Sie fönnt irgendöppis aa und gsehnt nach irgendwie eim Tag ken Erfolg. Aber mr sind Gwohnheitstier und mr müend Sache routiniert afange mache, zum mit Routine komme. Das isch wie der Raucher wird das wahrscheinlich kenne, der denkt einfach irgendwann nur noch an seine Zigi. Automatisch. Und der denkt jetzt nicht, ja, wenn rauche ich die nächste Zigi, sondern die nächste Zigi, die meldet sich. Und es ist wie bei allem, wenn man irgendetwas einmal regelmäßig anfängt zu machen, dann muss man nicht mehr aktiv dran denken. Das ist am Anfang so, dass man aktiv muss dran denken. Vor allem bei Sachen, die nicht instant einen Kick geben, nicht instant Dopamin, wie jetzt eben Rauchen. Das gibt halt, der Körper ruft dann halt relativ schnell wieder danach. Und bei anderen Sachen, wo halt, ja, wo man sich selber muss dafür motivieren, die brauchen halt ein bisschen länger, wie jetzt irgendwie das Rauchen, wo dann gerade eigentlich am nächsten Tag oder in den nächsten 5 Minuten schon wieder ruft. Darum dranbleiben, wirklich einfach dranbleiben und ja, so wirst du erfolgreich. Genau.